So we just did leg work. Mase siya gymini sesofocusa kwezinye ingxenye. Yeah, iBramfontein is giving us leg work for free. Praise God. We bless God so much, bazalwane. So bengisabonga ke ama leaders, ama workers, wonke umuntu participated ekuthenini sibe kule ndawo. This is what the Lord wants us to be for now. This is where the Lord wants us to be. This is where God wants us to be. You know ukuthi salvation is divided into three phases. There's a first phase of salvation which is called justification, regeneration. That is the salvation of your spirit. Leyo phase of salvation, you don't contribute anything to it. You just believe by faith and God does all the work. Fana nomntwana, umntwana mayezozalwa akacontribute lutho kwi-process. Umama phela otshelwa amanesi ukuthi push. Amanesi awakhulumi nomntwana, akhuluma nomama. When you were born again, there is nothing that you contributed to your rebirth experience. You just had to believe and God gave birth to you. The last phase of salvation ibizwa nge-transfiguration or glorification. That is the salvation of your body. The first one saves your spirit. Your spirit is perfect. Njengoba ngihleli kimi la nje ngikhuluma uhleli phansi. As far as your spirit is concerned, it has been perfected in Christ. Ingakho lithi, "As he is, so are we." Alikhulumi ngenyama yakho, likhuluma ngomoya. Your spirit is exactly like Christ. Because your spirit does not need to be changed, it needs to be born. Because your spirit died during the fall. Your flesh was corrupted by the principle of sin. In fact, inyama yakho ngeke ikwazi ukusindiswa, kumele iguqulwe yona. Your body is going to be changed at the rapture of the church. When the trumpet sounds, uthi Paul, in a twinkling of an eye, in a moment, our bodies are going to be changed. So a salvation of your spirit and a salvation of your body happens in a twinkle of an eye. There's no process involved. You don't participate anyhow. Mangakhala icilongo manje uhleli lapho phansi, ayikho into okumele uyenze ukuze umzimba wakho uguqulwe. It is a sovereign act of God. But the second part of salvation is the only part where you need to co-participate with God. And that is the salvation of your soul, the transformation of your mind. In fact, when we speak of spiritual growth, we are speaking of the transformation of the mind. Because your spirit is complete. It's only your soul that needs to be transformed and allow the realities that are already factored in your spirit to manifest in the flesh. Iyona process edlula wonke ke leyo yensindiso. Because uNkulunkulu usebenzisana nomuntu wona. La uNkulunkulu esebenza khona yedwa, twinkle of an eye. But once wapartnerisha nomuntu kwiphase ethize, ubona sekuthatha isikhathi. For a thousand of years, I salvation of your soul will take you for as long as you live. Even if you are given 200 years, you will work on your salvation for 200 years. It will be completed when Jesus Christ comes. Leyo kibizwa nge-salvation of your soul. And it so happens ukuthi le phase ye-salvation of your soul, ama ingredients okuyisebenza uNkulunkulu wafaka ama situations and circumstances. Because kwi-soul yakho kuhlela ama emotions akho, kuhlela iwill yakho. Kwi-soul yakho kuhlela bitterness. Kwi-soul yakho kuhlela unforgiveness. Kwi-soul yakho kuhlela anger. Kwisoul yakho kuhleli rebellion. Zonke lezi zinto ezilwa nentando kaNkuluNkulu, they have their seat in your soul. So for God ukuze aqede ianger yakho, it won't happen by you reading the word. He will expose you to situations that are gonna cause you to be angry, so that you become angry until you realize ukuthi there might be another way of solving my problems besides anger. When usumeet ama circumstances aprovoke anger yakho, ungasabi angry as you used to be, that area of your soul is saved. Uyabona? Ningilalela, bazalwane? That area of your soul is what? Is saved. UNkulunkulu akumuvele kwenye area. If you are a man, you have a weakness for women, or you are a woman, you have a weakness for men. UNkulunkulu, he won't take men or women away. He will expose you to more of them. And to more of them who are willing. That ningilalele, bazalwane, so that the more you are exposed to that, you come to a point where you are able to control yourself. Once you are able to see a woman and not see a sex object in her, you begin to see God's creation. Then in that area you have conquered. That area of your life is saved again. So uNkulunkulu lokho ekumuva kuma different areas, expose different areas of your life. In fact, when you see a particular area of yourself oweak kuyona iba more magnified in a particular season, you must know what God is dealing with it, because for God to deal with a sinful part of your life, he uyenza isurface, uzoyenza isurface. When you thought you have conquered it, God will cause it to surface. Yabona mekhuluma Malaki 3, uthi, "I will come as a refiner with the refiner's fire, and I will come with a fuller soap." Leya nsipho ekuthiwa i-fuller soap, ile nsipho efana kunensipho eyayibizwa nge-soda soap. I-soda soap was so high, it was so tempest ngokuthi asikho istain esasisurvive kuyona, kodwa as iclean stain yayigcina ilimaza nefabric. So as it cleans the stains, it damages the fabric. La istain esikhona. So uthi uNkulunkulu, when I come to you to refine you, I'm going to use this type of soap. As I clean your soul of the stain of sin, this soap is also going to affect the fabric of your souls. So when uNkulunkulu expose ama areas athize of your life, you will find in a particular season that the things you thought you had dealt with ziyasurface. Your short temper will begin to resurface. Your lust of the flesh will begin to resurface and you will feel so wicked and evil. You must know ukuthi usu attende i-workshop kaGod the Sanctifier. He is there to work on that area of your soul because you thought you had conquered it. God uyazi yena ukuthi the sin is not conquered. It's just hidden in some chambers of your soul. So he will cause it to resurface. He will cause your jealousy to resurface. Ningilaleleni, bazalwane. He will cause your jealousy to resurface. Ufisa ukusend congratulations kodwa kube nento ethi bengingabi ngani mina. Why her? Why him? Your sinful nature is resurfacing ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi udile naye once and for all. And when you deal with those types of natures, it becomes so painful to you. Ukudila nomphefumulo wakhe is so painful. Ninami, bazalwane? Yeah, it's so painful. So uNkulunkulu ke, he will bring you to some circumstances. When you have walked with God enough, you begin to be able to function and operate under ama measures angekho convenient. That's why I'm driving this to. You begin to be able to function under ama measures angekho convenient. You are able to live a 5 bedroom house and live comfortably in a 2 bedroom house. You are able because you now know ukuthi most of the stuff you are exposed to, they are there to work on your soul so that your heart will be enlarged. Ningilalele, bazalwane? So that when your heart is enlarged, you are able, ngoba uNkulunkulu ufuna mawufika, uyazi uNkulunkulu unjani, he will put you in a particular high dimension for a year and then minimize you to a low one for 5 years. He's trying to detach your heart from that particular realm so that when he places you there permanently, ayisekho into ekuwena ebambelele kuyona. You can drive a 6 million rands car without you having an attachment to it because God has dealt with your soul. So ukuhamba noNkulunkulu is not just speaking in tongues. Ukuhamba noNkulunkulu is a process, bazalwane. When you walk with God, you must come to a phase where you are so calm about everything. UNkulunkulu ufuna ukukufikisa kwi-realm where nothing can shake you, nothing can move you, because you have seen him while you were moving with him. Uthi Paul, "I know how it is to be high, I know how it is to be abased." Uthi, "In all these realms I'm comfortable." So your walk with God is not just speaking in tongues. This thing is not about sermons. Kunama prayers ongafanele uwenze when you are not ready. Yabona ama prayers that "I give my life to you," don't do those prayers if you are not ready. Lama prayers that "Lord, work on me," don't do those prayers. Ngena nje emasangweni akhe ngokubonga, ungene emagcekeni akhe ngendumiso, uqede uphume. Ungakhuluma izinto eziserious ezinama covenants. If you are not ready, "Lord, I make a covenant with you. Hey, what, Lord, whatever you do, bring your fire, sanctify me, expose everything in me. Jesus, I'm willing to lose everything for you." Those kind of prayers, never make them if you are not ready, because Jesus takes inventory of them and he begins to register them. And uma eseqala athi uthe uyayinikela, now let's begin to work on him. Let's begin to see ukuthi uzokwazi yini ukusurvive uma kudlula u3 days engakwazile ukukhokha irent. Give him irent after 3 days. Let them suffer. I hope you know ukuthi ukusufferisha kaJesu esiphambanweni was on three phases, because he had to save you in three phases. The first part, uma ethi uJesu, "My Father, my God, my God, why have you forsaken me?" That was a spiritual part of suffering, because God left him. For the first time in his life, uJesu experienced to be left by God. So he suffered spiritually so that his salvation, are you with me, noma impact of the cross can reach your spirit. Lithi iBhayibheli, he was exposed to shame. Lento evezwa uMel Gibson kwi-Passion of the Christ, he tried, but it's not the reality of the shame that Jesus faced. U-Isaiah methi wayengabukeki, akadlali. No one was able to behold him. So if you can still turn on your TV umbuke loya muntu o-actor kuMel Gibson Passion of the Christ, it's not even close to what Jesus suffered, because he was not even wearing a napkin, he was naked. So leyo shame, i-shame, when you face shame, i-shame, it deal with your soul. Shame deals with your soul. And then he was striped in his body. He suffered in his flesh. So he suffered in his spirit, he suffered in his soul, and he suffered in his flesh, so that i-salvation yakhe izokwazi ukucoverisha your spirit, your soul and your body. So uNkulunkulu, once you start making ama serious prayers, he starts ukufactorisha izimo ezithize to you. Ingakho when you go to someone who has walked with God, you come with a big problem. It seems very big in your eyes. You feel like, "I won't survive this." Uthi uma uqeda ukuyixoxa athi, "Ya, isho inkinga ke phela." Uthi wena, "No, iyona le ngiqeda ukuyisho." Athi, "Ah, thela amanzi, siphuza amanzi." Athi inkosi nawe go. I know we are dealing with a generation that wants to solve all problems. I-generation yethu, once you lose a car, you think it's the devil. Uya kumpostoli, "Mpostoli, speak a word for my car to come back." Once you lose a house, there are other sufferings that God will allow us to go through in order for him to work on us. Mawufunda uJames chapter 1 verses number 2, uthi if you go through temptations, uthi go through them with endurance, knowing that it is for the trying of your own faith. Masethi let patience. Uthi when suffering is finished working in you, it works patience. Masethi let patience have her full work. Masu verse 3 wakhona ethi uJames, let him who does not have wisdom ask from God. Ingena wisdom ne suffering. Usho ukuthini uJames? Usho ukuthi wisdom lo icelayo yokudiscerna ukuthi le suffering ivela kuNkulunkulu noma ivela from the evil one. So that uma ivela kuNkulunkulu, you don't discharge yourself before time. So you must receive the wisdom to endure until the uyabonakala umuntu ophume kwi suffering esingakashaya isikhathi sokuphuma kwakhe. You can see them because they are not yet perfect. Abanayo patience. Uyakwazi ukumbona ukuthi akakaza endure umlilo we suffering ozomkhanda patience. Hallelujah. So ke uthi uDavid, "I've set the Lord at my right hand and I shall not be moved." When you reach that particular place in your walk with God, you become dangerous. You become what the devil can no longer handle. There is nothing uSathana asuke sangayiphonsa kuwena engakunyakazisa, because you have seen it all. Yabona uPaul methi, "I'm convinced now." Uthi, "I'm now fully persuaded. Nothing can separate me from the love of Christ." Uthi not death, not even an angel. Uthi nakuphakama nakujula, uthi nante khona neza, I have seen it all. Nothing can separate me from the love of Christ. Can you shout amen if you are here? Well, bazalwane, let's do some teaching and then we will pray thereafter. I want to teach briefly on spiritual wickedness in high places. Spiritual wickedness in high places. Let's do Daniel chapter 6 verses number 1. I'm going to read from verse 1 to verses number 12. It reads as follows: It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes, which will be over the whole kingdom, and over these presidents, of whom Daniel was first, that the princes might give accounts unto them, and the king should have no damage. Then this Daniel was preferred among the presidents and princes, because an excellent spirit was in him. Can you all say "excellent spirit"? And the king thought to set him over the whole realm. Imagine a slave, a captive, opleasa in excellence until inkosi ifuna ukumbeka abe umphathi wekingdom yonke. Daniel entered Babylon as a slave. But because of a spirit that was upon him, inkosi yaze yacabanga ukuthi uDaniel, I want to set him over the whole realm. Lamavesi angenhla athi the king preferred Daniel. When other counselors and presidents came in, beqeda ukubeka indaba yabo, the king will say, "Let us wait until Daniel comes. Then we'll conclude on the matter." When Daniel came and gave his account or counsel, then the king will say, "We are going to go with what Daniel has just said." Remember, this man came as a slave, but he climbed the ranks through a spirit. Lithi because an excellent spirit was in him. I always thought excellence is something that can be taught, until I studied the Bible and realized what excellence is: a product of a spirit. Someone who has an excellent spirit can have less money than someone who doesn't have this spirit. They will do more and they will become more glorious than the one who doesn't have a spirit. So it's not about your possessions, it's about, have you been endowed with the spirit of excellence? Excellence, mind you, Daniel, we have never been shown Daniel esesontweni. This is the work of the Holy Spirit in the marketplace. This is Daniel operating in the parliament. And the spirit of excellence was upon him. He will give counsel to the king. Lithi there was found no fault with this Daniel, because an excellent spirit was upon him. I believe ukuthi uNkulunkulu, I don't believe in doing things for God just to get by. Once wathi kumina as long as isikhonzile, I'm sorry, I can't be part of that. Because we must offer to God something that is excellent. When we appear his virtues, alisho njalo bazalwane ku 2 Peter, 1 Peter 2 verses number 10, ithi he called us out of darkness into his excellent light so that we might preach the excellencies of him. So we are called to preach the excellencies. My life must display the excellency of God. We are not called to display the shame, but to display the excellencies of God. So everything that we do, every task that we partake, and everything that we are part of, one of the seals that must be part of it is the seal of excellence. Yonke into ingxenye yayo funa ibe neseal excellence. You can't be part of something ekade idabukise and then when you come in iqhubeke ibe kuleso state. The moment you step in, you have a spirit of excellence. It must begin to be brilliant. It must begin to manifest the brilliance of Christ. Even if it's a church, even if it's a department if in a church, even if it's a portfolio at work or at school, the moment you become part of it, it must begin to bear the seal of excellence. Lize lithi iBhayibheli the king thought to make Daniel to become a ruler of the realm. What kind of excellence is that, bazalwane? Eyenza i-Queen of Sheba yapreferwa inceku kaSolomon. I-Queen of Sheba yahalela ukuba inceku. Ithi kuSolomon ziyajabula inceku zakho. Ezithi mazikulethela ukudla zifike zikuze ukhuluma iwisdom. What kind of wisdom and excellence will